Awle, vawisun Pathienin rawngbawlna hun ṭha tak el a mi pek a, ka lawm khawp el a, a bik takin Hornbill Cable Network hai chunga hin lawmum ka ti em em a, ei rama natna hri ṭibaium tak el a hung inleng a, chuleiin chun kohranhai khawma inkhawm thei mumal lovin hringnun ei hmang a, ei biekin hai ei khar a, thawkkhat lai lem khan chu biekin chau khawm ni lovin, khawlai khawm suok mumal thei lovin ei um a. Chu lai taka ka lungrila lien em em el chu ei ram lungsiet um ka ti a, a bik takin rawngbawltuhai lungsiet um ka ti bik em em. Thu thar le hla thar an hmuhai khawm hril thei ta lovin, mipuihai ta dinga malsawmna tam tak el hril thei ta lova an um hi pamhmai ka ti a. Chuong lai zing chun rawngbawlna hun TV tieng hun ṭha tak el an mi siem pek hi anni chunga le Pathien chunga ka lawmthu a hmasan ka hung hril a nih. Awle, vawisunin hang hohlim tlang inla nuom um ka ti chu Rom bung 7-na chang 15 Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Rom bung 7 chang 15. Rom bung 7 chang 15 Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ei tih. Sin ka thawhai hi a ngaina ka hriet si naw a, ka thaw hlakhai ka thaw nuom zawng khawm a ni si naw a, ka itheida zawng tak chu ka thaw lem hlak a nih. Ka thaw nuom naw zawng chu ka thaw si chun, dan chu a ṭha tia awi ning ka tih. Chuongchun thil ka thawhai keiin ka thaw a ni ta naw a, suolna keima um chun a thaw a ni lem a nih. Keima hin chu chu ka tisa hin tina a nih. Thil ṭha hrim a um naw ti ka hriet. Thil ṭha thaw nuomna chu keima um de a chu, thil ṭha thawna chu a um si naw a. Ṭhatna thaw ka nuom a chu ka thaw naw a. Suolna ka thaw nuom naw chu ka thaw si a. Ka nuom naw zawng ka thaw si chun, a thawtu chu kei ka ni ta naw a. Suol keima um chu a ni lem a nih. Chuongchun hi dan hi ka hung hriet suok ta. Thil ṭha thaw ka nuom laiin suolna ka kuoma a hung um hlak a nih. Ka lungril takin Pathien dan chunga ka lawm si hlak a. Nisienlakhawm ka taksa penghaia hin dan danglam a um ti ka hriet. Chu chun ka lungril dan chu a do a. Ka taksa penghaia suolna um dana chun sala a mi ṭhuoi a nih. Mi rimsi ka va ni ngei de aw. Hi thina taksa inthawk hin tuin am mi sansuok a ta? Isu Krista ei Lalpa lei chun Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Chuongchun keima tak chun ka lungril chun Pathien dan rawng ka bawl hlak. Ka tisa ruok chun suolna dan rawng ka bawl hlak. Pathienin a thu thienghlim ei tiema ei ngaithlak, ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Vawisuna ei thupui dinga ka hung thlang chu thil ka thawhai hi a ngaina ka hriet si naw a. Ka thaw hlakhai hi ka thaw nuom zawng khawm a ni naw a. Ka nuom naw zawng zawng ka thaw a nih. Kawng khat tak ngaituo chun invet ṭawngbau a hawi khawp el a nih. Ei thaw nuomhai chu thaw a, ei thaw nuom naw chu thaw lo ni awm tak. Amiruokchu tirko Paula'n a lo hril hi, kei khawm ka hringnun hi a mi tawk em em hi thu hin, ka naupang te dan tawka suol rawng ka bawl nuom naw po po ka hung bawl el hi mak ka ti hlak a, rinum ka ti hlak a nih. Sin ka thawhai hi a ngaina ka hriet naw a nih. A bik takin zu dawn mihai dam ei en a, zu dawn hi i nuom am ti inla ka nuom naw an ti. Amiruokchu zu dawn mi an ni si. Ramdawi inrui thei thawhai dam ei hang en a, lungril ruk taka ei hang inpawlpui hin, damdawi inrui thei thaw mi ni hi i nuom am tiin hang indawn ta ang inla, ka nuom naw ti vawng an ti. Amiruokchu an thaw bawk si a nih. Chuong bawk chun rukru khawm ni sienla, khel hril hmanghai khawm ni hai sienla, mi dem hrathai khawm ni hai sienla, a ieng ieng khawm ni sienla, office-a fak ruk hrat em em el hai khawm ning an ti. Vawisun hin chieng takin an lungril ruk tak hang indawn inla, i thil thaw hi i nuom tak pa a ni am hang ti inla chu, tu khawma an nuom tak pa a ni ka ring ṭhak naw. Amiruokchu suol ei hriet zing si khawma rin em ema ei thaw hel hlak hi vawisun chu hang ngaituo tlang inla nuom um ka ti a nih. Kei khawm naupang te ka ni a inthawkin zu dawn mihai ka hmu pei naw em em el a nih. A bik takin zu dawn mi, mi sawisak hlak pakhat a um a. Chu pa lei chun zu dawn mihai reng reng hi ka hmu pei naw. Kan naupang laiin zu dawn mi pakhat hi a um a. Kan naupang lai chun a mi ko khawm a, kan bieng hi mi sawisak malamin a mi hmet pek hlak a, a na thei em em el. Chutaka inthawk chun zu dawn mi reng reng hi ka hmu pei naw a. Zu hi chu dawn naw reng reng ka ti, ka ti hlak a nih. Amiruokchu ka hung puitling a, khang khan khawvel a hung fe pei a, ka nuom naw tak chu ka hung thawl ta a. Damdawi inrui theihai khawm hi, inrui thei thawhai, ka naupang lai hin rukruna an man changin ka lunginsiet thei em em, amiruokchu ka hung thaw tlat el si. A mak de aw, khel hril hrat em em el hai khawm hi, an lungril ruk tak chun khel hril hrat ni chu an nuom der naw. Rukruhai khawm hi, an lungril ruk tak chun rukru ni an nuom der naw. Amiruokchu ei nuom naw naw hi ei thawl a nih. Ka ngaituo hlak a, uite zalen inhawi ti em em el, uite chu zalen takin hang inthla inla, an kutna po a tlan lut a, an kutna po po a tlan lutin inhawi ti em emin a tlan kuol hlak a nih. Amiruokchu uiten a nuom tak el zalen a ni zing lai, a pu pa'n a ring a khitin khawlai bana mani thlung de sien la, uite lungsiet um em em, zalen chak ngawi ngawi, inngak inngak el ang khan ringtuhai hi kei le kei ngei khawm kan hmu hlak a nih. Iem a ti ni aw, sin ka thawhai hi a ngaina ka hriet naw nih. Ka nuom naw naw hi ka chunga a tlung el a, ka dit naw naw hi ka chunga a tlung el hi mak ka ti thei em em el a nih. Voi khat lem chu ka pa kawla hin tleirawlte kan ni laiin pawisa ka hni a, "Pa, 500 mi pe rawh, ka ruolhai le kan inpawl khawm ding a nih," ka ti a. Ka pa hin, "Bawi, inchawk ding ka hriet si a, ka pek ngam naw che a nih. Malsawmna ei dawng hi, kei lem chu sum le pai ka hmuhai reng reng hi ka thiemna le ka varna ka hmu a ni naw a, ka kut sin thaw dawk liu liu Pathienin mal a mi sawm a, ka chinte dan tawka, ka naupangte dan tawka Pathien nei mi ka nih. Chuleiin chun ṭawngṭaina le ka ṭhang a, ka kut sin thaw rai Pathienin mal a mi sawm a nih a. Chuleiin chun suol thawna ding chun ei pawisa hi ka van ro de aw," a ti ngawi ngawi a nih. Amiruokchu ka ruolhaiin an mi hmaw hla si a, kan tul lai an mi nghak a, "Hung ta rawh, fe ta ngei ti," an mi ti. Pawisa ka hni hlak chun ka pa chun pek hi rinum a mi ti em em a, mi zuk pek el ngam bawk si naw. A tawp a tawpa lem chun a pawisa kha a mi pek khawm ni chi loin ka lak lui pek a ni deu tak a nih. Chuongchun ka tlan dawk a, ka ruolhai tieng pana ka fe lai chun tukvera inthawkin rala ka pa hi ka zuk hmu a, a lungril a na em em ti chu a hmela inthawkin an hriet a nih. Rala ka en zing a, khuongte lak a, hnuoi hi ka pa ram ni sien la chu nitin hlim ding ka na. Ka hlim thei naw hi pa ram a ni naw, ka ruol ṭhahai ṭhena ram a nih. Iengtik am ruol ṭha ṭhe lova lawm taka ka la leng ding chu ka nghak hla ngei de aw, a ta, mitthli luong zoi zoiin chu hla hang sak lem chu. Ka lungril ruk tak chun ka pa tieng chun kir a, a pawisa chu inrang taka va pek a, "Pa, mi ngaidam rawh, ka thaw suol a nih," ti ka nuom a nih. Amiruokchu khing tieng panga ka ruolhaiin an mi mawr nasa si a, motor horn-in hung hmet a, "Hung ta rawh," an mi ti nget nget el bawk. A tawp a tawpa chun thaw ngaina ka hriet naw a, ka ruolhai tieng bawk chu ka pan nawk el a nih. Ka nuom naw tak el ka pa pawisa chu ka lak a, inrui thei inchawknan ka hmang a, ka ruolhai le chun hlim em emin kan um. Amiruokchu lungril sir khata chun inthiem nawna lien tak hi ka nei zing a nih. Ka pa'n a pawisa kha an ro chu a ni naw. Amiruokchu malsawmna Pathien inthawka kan dawnghai inrui thei man dinga kan hmang el ding na ti bek bek el kha ka lungril sir khat a um zing a. Ka pa kha ka lunginsiet bek bek. Naupa neisun ka na. Ken ka pa ka sukbeidong chun tu'n am suklawm tang a ta tiin ka lungrilin ka ngaituo a nih. Amiruokchu ka pa phal naw tak kha ka van chawk tlat el si. Ka nuom tak ka thaw naw. Iemani tak chu keia hin a mi sukbuoitu um tina a nih. Voi khat chu ka zu dawn lai hin ka naunu hi, kei chu ina ka um a, inkhawm lovin. Ka naunu hi biekin a fe a, thlasie em emin in tieng a hung kir a, a ṭap a. Kei khawm kan rui ṭhat lai tak a nih. Ka va tlan a, ka naunu kuoma chun, "Bawi, iem a ta i ṭap a?" ka va ti chun, a thlasie bek bek el, ṭap khawm ṭap numal thei loin an hnik fawt fawt el a. Kan khum chunga chun a va tlu tawp a, a ṭap ngawi ngawi el a nih. Chu lai chun kum 3 kum 4 mi chau a la nih. Chuongchun le kei khawma kan dawn, kan dawnna zara chun ka naunun iengtin am a mi dawn a ka ti chun, "Pa, nanga leia ṭap ka nih. En ta, mi an pahai le biekin an fe tlang a, kei chu kei chauin ka fe a. Mihai biekin sunga an pahai le an ṭhung tlang a, kei chu ka khat chauin ka ṭhung a. Mi inkhawm ṭinin an pahai le an ṭin tlang a, kei chu ka khat chauin ka ṭin a. Ka ṭapna san tak chu hi hi ni pa. Mi'n an nauhai inkhawm ṭinin fak thei an inchawk pek a. Kei fak thei inchawk pektu ding pa ka nei ve naw leiin ka ṭap a nih," a ti. Aw, chu lai tak chun ka lungril hi sun angin a na ngawi ngawi el a nih. Ka naunu kuoma kan tiem hmasak takna chu hi ni, "Bawi, kei ka leiin biekin ei hang ṭap maw? Tuta inthok chu inrui thei thaw ta naw ka ta. Ei pa fan biekin kai tlang ei ti aw bawi," ka ti a, ka naunu chu ka thlem a. Amiruokchu zan tieng a hung ni nawk chun, ka dawn dim aw, ka dawn naw dim aw ti hai ka hung insuol ṭan nawk a. A tawp a tawpa chun inrui em emin ka va dawn nawk a. Ina ka hang kir a, ka naunu khum chunga lo zal chu ka hmu a, ka lunginsiet em em. Vawisun khan chu aw, ka naunu kuoma dawn naw ka ti tiin kan tiem bawk si a. Ka lungril ruk tak khawma dawn ta loa ka naunu sukhlim kha ka nuom a sawn naw mi. Iem a ti le ka va dawn nawk el hlak a. Chu lai tak chu ni, unauhai, vawisun in ngaituo tlang inla ka nuom chu. Suolin a nuom nuoma mi sawisakna hi maw, chieng taka ei hang ngaituo chun thangtlawm a um em em el a nih. Nang khawm ka zu dawnpuihai, zu dawn mi ni kha i nuom der nawh, ana chu i dawn tlat si a nih. Damdawi inrui thei thaw mi ni kha i nuom der nawh, ana chu inrui tlat si a nih. Fak ruk mi ni i nuom naw, amiruokchu i fak ruk a nih. Khel hril hrat ni i nuom naw, amiruokchu khel hril hrat mi i ni tlat el a nih. Rukrua fak zawng ni chu i nuom der naw maw, amiruokchu rukruin fak i zawng tlat el. Sin ka thawhai hi a ngaina ka hriet naw. Khawvela lekha thiem em em el le ropui em em el. Tirko Paula khawma buoina chu chu a lo ni nih. Iem a ti ni maw, sin ka thawhai hi a ngaina chu ka hriet naw ni e. Ka thaw nuom zawng ka thaw thei naw a, ka nuom naw zawng zawng ka thaw la nih ti ni. Hi thu hi kei khawm ka beidongna a nih. Damdawi inrui theihai thawin, zuhai thawin, chuongchun inrui theihai ka thaw leiin ka tin, ka ngirhmun chuong inhnim deu deu a, hung inhnim deu deu a. A tawpa lem chu kohranahai khawm inleng mumal ta lovin ka um a. Khawtlangahai khawm inleng mumal ta lovin ka um a. Chu chau khawm chun naw, kan insunga khawm chun inleng mumal ta lovin ka um a nih. A tawpa chun ka pa'n hieng hin a mi ti ta, "Mama, i mi hmangai am?" a ti nih. Chu lai tak chun ka lungrilin mak ka ti em em el, iem a ti ni aw, ka pa'n i mi hmangai am a ti el chu. A nau neisun ka na, kei neka hmangaitu ding hi ka pa'n nau a nei am a ni aw, iem a ti le i mi hmangai am i ti a pa, ka ti a. "Mama, i mi hmangai am?" tiin a mi dawn nawk hlak a nih. A tawpa tawpa chun ka hmangai che naw am pa, ka ti chun. Ka pa mi dawnna mak ka ti em em el chu, "Mama, i mi hmangai tak zet chun ei insung fe dan hi ei thleng ngai a nih. I unu missionary-in a fe a, ka lung a sukawi a, ka hlim em em a. I sangnu Narsanchuka a zo a, ṭhangna nei a, ka lung a awi em em el. I sang Chintaknu khawm maw, lekha mi angin lo thaw thei naw sien khawm ṭhangna chite nei ve ta a, ka lung a awi a nih. I unauhai po chun inchung changkangna ding an ngaituo sau sau, an ngaituo sau sau a. Amiruokchu naupasal pakhat chau ka nei che hin ei insung po po hi i suktla ran vawng a. Ei insunga thuomhnaw kan hung kai lut po pohai le ro thil kan sie po po hi nanga ta ding chauha kan sie a nih. Amiruokchu nangin i keidar nget nget a, i thak dawk nget nget, i thak dawk nget nget a, a tawpa chu ei insunga rukin a um an ta. Chuleiin chun Mama, i mi hmangai tak tak a ni chun, ei insunga inthawkin, ei insung suktla rantu i ni si leiin i suok el ding am a nih, a mi ti chu nai ka ti em em el. Amiruokchu khawm chu maw, a ṭha zawnga la lovin ngai naw ting ka ngai nawk a, in mi ngai naw reng reng a nih, in mi hmangai naw reng reng a nih tiin ka puonthu kan tel a, ina inthawkin ka suok dawk a. Ei pahai ina inthawka hang suok dawk zet chu umna ding a vang ta em em el. Ka puhai ka bel tum le i pa dit naw hung lut naw rawh an mi ti. Ka patehai ka bel tum le pa dit lo hung lut naw rawh an mi ti pei. A tawp a tawpa chun ka chan chu khawlai dunga vakvai taka um kha a ni el an ta. Unauhai, ka chin te dan tawka ka thaw nuom ngai lo zuhai le, ka chin te dan tawka ka thaw nuom ngai lo inrui theihai le, thil ṭha naw tinrenghai khawlai dunga mi hlem kula invak tihai dam ka hmusit em em el hi ka chunga hung tlung el hi mak ka ti bek bek hlak a nih. A tawpa chun ka beidongin thaw ngaina ka hriet nawh. Khawlai dunga hienga thi el nek chun, khawlai dunga dam lo thi ni ta lang na la rum laia ka ruong hi ka pa'n a hung inhlawm ding ni ding a na ka ti. Ka pa ka ngaituo a, ka lunginsiet bawk. Ka sunghai ka ngaituo a, ka lunginsiet bawk. A tawp a tawpa chun ka beidongin maw, ṭawngṭaina tlanga khin hang kai ka ta. Ṭawngṭaina insunga thi lang ka hming ṭha deu a ti ti chu ka beiseina um sun an ta. A mak de aw, sin ka thawhai a ngaina ka hriet naw ni. Ka umdanhai khawm hi a ngaina ka hriet naw. Ka chanhai khawm hi a ngaina ka hriet naw ni. Beidong takin hringnun ka hmang a. Chuongchun ṭawngṭaina tlanga Pathien nei dinga fe tum khawm kan ta naw. Ṭawngṭaina insunga hang thi lang ka hming ṭha deu a ti ti beiseiin ṭawngṭaina tlang ka pan a nih. Chuongchun ṭawngṭaina tlang ka hang tlung chun ka damdawi inrui theihai um ta lo, ka zu dawn hlakhai a um ta naw leiin ni thum ni li vel khaw hre lovin ka um a. Zu dawn mihaiin hmu thei an ti po pohai hmu naw ka nei nawh. Ka taksa chau em em el chuongchun lungril buoiin ni thum ni li hi ṭawngṭaina tlanga um han an mi buoipui a nih. A mak ka ti ni, chuongchun ni thum ni li hnunga chun ka hung har dawk a, ka kuthai a in glucose an lo khai ve ve a, ka lung a sen bek bek el. Iengda insunga khawm inleng ta lo, khawtlanga khawm inleng ta lo, kohrana khawm inleng ta lo, inlengna ka nei ta naw leiin ṭawngṭaina tlanga thi dingin ka hung a, iengda in mi damtir am a na. Ka lung a sen em em el. Ka kuta glucose hruihai po po chu ka kei dawk vawng a, lungsen em em a ka um lai chun ṭawngṭaina tlang nghakpa unaupa Lalmanlien khin a mi vuok naw chau a nih, a lung hi a sen em em. Iengda nga kha nga i kuta glucose hai kha i kei dawk vawng am a na. I mi sukbeidong zie hi i hriet am? Ni thum ni li vel an ta khaw hre loa i um hi. I kuthai glucose khai kan tum le i thisen zam hi a ping pei a, ping pei a. En ta i kuthai kha a mi ti a. Ka kuthai ka hang en tak lu chun an mi sunna hi a sen ṭek ṭuk el a ni tam tak hi. I thisen zam pakhat khawm kan hmu ta nawh. I thuk khawm i thuk chanve chauin in thuk an ta. Ka beidong em em el. Ṭawngṭaina tlanga i hang thi el ding chu, iengtin tawpin am ṭawngṭaina tlang hi a hming a sie ding, iengtin tawpin am kei khawm ka hming a sie ding tiin beidong takin ka um a. Nang lak chu i taksa chau deu deu, i thukhai khawm an fan deu deu, an fan deu deu. A tawpa ka beidongin khawsunga ka tlan lut a, kohran upa pakhat ṭawngṭai dingin ka zu ko a. Chu kohran upa pa chu ṭawngṭaina a hung nei zo chu mak tak elin i thisen zamhai chu kan hang zawng nawk a, kan hmu a. Chutaka inthoka damdawk chu i nih. Ieng dam khanghai um am a na, a mi ti chun ka lungrilin kan ngaituo a. A ni ngei tak lu chu te, ka hringna hi chu Pathien chun ditna chu nei ni ngei ding a na. Mi dit naw sien la chu ka hringna hi um ta der naw ni. A na chu ka hmabak ding ka ngaituo nawk a. In tieng suok nawk lang kan rui theihai bawk ka thaw nawk ding, zuhai bawk ka dawn nawk ding tiin ka beidawng em em el a nih. Chuonga beidawng taka ka um lai chun Bible hai ka lak a, ka hang tiem ṭan ve bawk a. Khawlai hmun am a na tiemna ding khawm ka hriet nawh, a bul taka inthokin Genesis-a inthokin ka tiem a, ka lunga khawm a lut nawh. A chang le ka nui an za, a chang le ka beidawng, ka hringnun kha a ning an tel bawk si, ka nuom zawng thaw thei bawk si lo a, hringnun beidawng taka ka um lai chun hiengin ka Bible hi ka phet, ka phet a, Rom bung 7-na chang 15-na ka hang tiem fuk chun ka ni nat tak niin ka hriet a, voi khat har chun ka har hawk a nih. Sin ka thawhai a ngaina ka hriet naw ni. Ka thaw nuom zawng ka thaw thei nawh. Ka nuom naw zawng zawng a min thawtir a nih. A mi sawisaktu um a ni te ti chu ka hriet dawk thei ta. Amiruokchu iengtin am hi taka inthokin tlan suok thei ka ta. Ka nuom naw zawng zawng ka thawhai, ka ti naw zawng zawnga ka umhai hi, hi sala inthokin iengtin am suok dawk thei ka ta. Chu thu ka ngaituo chun, tirko Paula bawkin a tawp ti ka hril a, mi rimsi hi chu ka va ni lawm lawm de aw. Hi thina taksa inthokin tuin am mi sansuok thei a ta. Ka lungngai a ni te, ka beidawng a ni te, ka zuhai lak ka tlansan thei naw, drugs hai lak ka tlansan thei naw, ka nuom naw zawng zawng ka thaw si chun um ngaina ka hriet naw a, ka beidawng em em. Chuongchun Genesis tieng ka hang tiem nawk a, Pathien thilsiem danhai ka hang ngaituo a, ka lu sipa inthoka ka ke hmawr chen hi a tawi zawngin hang hril inla, Lalpan a dit ang tak le ṭha ti ang taka lo siem, ka lu sipa inthoka ka ke hmawr chen el hin Pathien lungawina lo ni hlak kha. Iem a ta hiengin ka um el an ta a, Pathienin ka figure le ka piengziehai po po khawm hi ama dit ang tak le ṭha a ti ang taka a mi siem ni si hi, ka um dan hi a ngaina ka hriet naw ni tia beidawng taka ka um lai chun Genesis bung 2-na ka hang tiem a, bung 3-na ka hang tiem a, Pathienin Eden huona Adam a siem a, a nak ruo inthokin Evi a lak lut a, a dit ang tak le ṭha ti ang takin a siem a, a hnara chun hringna pek lut a, chuongchun mi chu mihring a hung ni ta a, Lalpa le leng tlanga hlim le lawm takin tihai dam kha, Genesis-a Adam le Evi le Pathien leng tlangna dam ka hang tiem chun kan hnar em em. A ni tak lu i maw, Pathien kawla hlim le lawm taka cheng neka inhawi chu um naw ding a ni hi. Saruok an ni khawma inzakna chang hre lo, Lalpa thuneina hnuoia hlim le lawm taka an um Eden huon hringnun dam kha ka hang ngaituoin kan hnar em em a, fe hi ka um ve ka chak ngawi ngawi. Amiruokchu kei ruok chu ka hringna hi a ngaina ka hriet naw ni. Chutaka ka hung hmu dawk chu maw unauhai, Genesis bung 2 bung 3-na ei tiem chun Pathienin dan a lo siem pek a. Eden huona theira po po hi a rengin in fak thei vawng a nih. Fak thei naw pakhat khawm in nei naw. Eden huon sunga thuneitu tak chu anni kha an ni tawp el a nih. A van hawi awm de aw. Zan tieng ni nemin Pathien a hung leng a, chuongchun Lalpa le an leng tlang hlak a, hlim le lawm takin an um a nih. Amiruokchu Pathien thupek pakhat hin ka lungril a hung khei ta chu iem a na, a lailung taka a sie le ṭha ruok hi chu in fak chun in thi ngei ngei ding a nih, Pathien a ti a nih. A lailung taka sie le ṭha hrietna ruok hi chu in fak chun in thi ngei ngei ding a nih, Pathienin thu pek a nih. Evi chun theira chu en a, fak mi tak a ni ti a hriet leiin a ra chu a lawm a, a fak a, a pasal khawm a pek a, a fak a. Chuonga an nupa an hang fak char chun iem a hung tlung ta a, ni danga an nei ngai reng reng lo sie le ṭha Lalpan a hril tak el chu, ni danga an nei ngai reng reng lo el chu an hung nei ta a. Pathienin anni kha ṭhuoi ta lovin, an sie le ṭha hrietna khan a ṭhuoi ta a. Lalpa ang sunga inhawi em em le hlim em em a um hlak hai kha, ni danga an nei ngai der lo, sie le ṭha hrietna an hung nei ta a. En ta u, Lalpa laka inbik thei lo ti hriet zing sa khom kha maw, an sie le ṭha hrietna chun inbik an tum ṭawk ṭawk el a nih. Suolin mihriemhai a lo man dan hi chu a va chieng de aw ka ti hlak a nih hi lai hin. Inbik thei lona Pathien ti hriet zing khom inbik ṭal ṭal an tum. Inthup thei lona Pathien ti hriet zing khoma an saruok zamaw thupna dingin theichang hna an ṭhui mat ṭawk ṭawk el Pathien an inbiksan. Lalpan ṭhuoi ta lovin an sie le ṭha hrietnain a ṭhuoi ta a. Aw, hi lai taka ka hung hriet dawk chu a ni ngei tak lui te. Lalpan a mi siem lai chun a dit ang tak le ṭha ti ang taka a mi siem chu ka ni ngei a nih. Ka pieng zie le ka pieng dan po po khom hi Lalpan a dit ang tak le ṭha a ti ang taka a mi siem ka nih. Amiruokchu Eden-a natna a lo lut ta a. Inpak chun a sie le ṭha hung hring in ta. Setan lem chun iengtin am a ti a? Thi naw tawp in tih. Inpak chun a sie a ṭha hung hring in ta. Pathien ang in hung ni ding a nih ti takin ka lungril a hne em em el a nih. Kei khom ka chin te dan tawkin Sunday School-a ka lo kai a, ka pa khom kohran ṭhuoitu ni leiin kohran a thei ang tawk tawkin ka lo inhmang ve a. Nursery-a inthoka senior chen Sunday School-a ka lo kai a. Chuongchun ṭhalaia ka hung lut tung a, nina le mawphurnahai khom an mi pek a nih. Ṭhalaia secretary dam ni sien la, naupang hotu dam ni sien la, ka phak ang tawk tawk chu ka tlung ve a nih. Amiruokchu chu laia ka zuk inhmu dan tak chu maw, Lalpa mi ṭhuoi ni ta lova, sie le ṭha hrietnaa ṭhuoi ka ni ta leiin, ka hringnun hluihai kha ka hang en kirin ka ang thei em em el. Naupang hotu khom kha ang takin ka lo ni ve a nih. Ṭhalai ṭhuoituhai khom kha ang takin ka lo ni ve a nih. A ang pei, a ang pei, a tak tling zo si lo. Lalpan ṭhuoi ni ta si lova, sie le ṭha hrietnain a ṭhuoi. Ka dit dan le ka ṭha ti dana fe. Lalpa ṭhuoi ni ta lo. Lalpa ang sunga um ni ta lova, Eden-a hnawt dawk hringnun kha ka lo nei ve zing el an ta e. Ka sie le ṭha hrietna thuneina hnuoia ka um ta. Lalpa thuneina hnuoia um ta lovin, Lalpa ang sunga um ta lovin, keima dit dan le keima ṭha ti danin ka lo fe ta. Ka sie le ṭha hrietnain a mi ṭhuoi leiin, zu dawn chu a ṭha naw ti ka hriet zing. Amiruokchu zu dawn, dawn le dawn lo kha hung inbuktu a ka lungrila. Dawn, dawn lo, dawn, dawn lo, an buktu, an buktu a. Ka sie le ṭha hrietna ngei hi suol hmangruo a ni si leiin, a tawpa chu dawn tieng bawk a rik nawk el hlak a nih. Khel hril le hril naw an buktu, an buktu a, a tawpa chu khel hril tieng bawk a rik nawk el a nih. Adam le Evi khom kha hang en ta u, hna innemhai le hna ṭha khom a dang dang khom um awm tak chu a na, theichang hna, hna inthap em em el an zuk inṭhui pek kher kher dam kha ka ngaituo hlak a nih. Aw, kei khom zu dawn chu ṭha naw ti ka hriet zing. Amiruokchu ka lungrila hin dawn le dawn lo an suol, an suol a, a tawpa chun ka thin sietna ding, ka taksa sietna ding zu bawka ka lut nawk el hlak a nih. Damdawi inrui theihai khom a ṭha naw ka hriet zing. Amiruokchu a ṭha, ṭha naw khan suol, an suol a, tawpa chu damdawi inrui thei thaw bawk kha ka thlang nawk el hlak a nih. Hi hi lo ni hi te, uite, a pu pa'n a khit de a, a nuom nawna tieng tienga kei angin, suolin ka nuom nawna tieng tieng a mi lo kei a, ka lungril ruok tak chun Lalpa thuneina hnuoia um ka nuom a, Pathien thu khom zawm ka nuom a nih. Amiruokchu Lalpan mi ṭhuoi ta lo chu, keima ṭha ti dan le keima dit danin, ka sie le ṭha hrietnain a mi ṭhuoi ta leiin, ka nuom nawna tieng tieng a mi hang kei kuol a nih ti ṭawngṭaina tlanga ka hang hriet dawk chu na ka va hang ti vawng vawng de aw. Hi thina taksa inthawkin tu'n am mi sansuok thei a ta? Hi Eden natna inthawkin tu'n am mi sansuok thei a ta? Ṭhangpui ka ngai a nih e, ṭhangpui ka ngai a nih. Keima ṭha ti dan le keima dit dana ka fe sung chu suol nau ka ni a, suol thuneina hnuoia um ka ni leiin thil ṭha reng reng ka thaw thei naw, ka nuom zawng ka thaw thei naw, ka dit zawng khawm ka thaw thei naw. Ka pa thu awi ka nuom a chu ka pa kha ka suoksan tlat si ni. Ka naunu ṭap ngawi ngawi ka hmu chun maw, ka lungril hi fei anga sunin a va ve tho a nih. Dawn ta nawng ka ti tiin kan ti ma chu zan tiengin rui em emin ka hung kir nawk si ni. Theichang hnan ṭhui khawm kha a mak naw e. An panghai sukthaktu ni kha a mak naw e. Kei khawm hi en ta u. Zu ka ta dinga ṭha lo ti ka hriet zing khawm ka thaw ṭal ṭal el. A mak de aw. A ang chau ka lo ni. Pathien nau indik tak ni loin a ang chau ka lo ni na ka hmu suok a. Adam le Evi chu Pathien nau ni ta loin maw, an sie le ṭha hrietna ṭhuoiin an um ta a. Pathien ang chau an hung ni ta a. Nau ang chau an hung ni ta leiin Eden huona inthoka hnawt dawkin an um an ta kha. Einihai khawm Lalpa ṭhuoi ni lova, nangma dit dan le nangma ṭha ti dan, i sie le ṭha hrietnain a ṭhuoi che i ni chun, Eden inthoka Adam le Evi an hnawt dawk ang khan hnawt dawk chau i hmabak a nih. Unauhai, zu dawnhai dam ei hang hmusit em em a. Drugs thawhai dam ei hang hmusit em em a. Zu dawn mihaiin drugs thaw mihai an hmusit a. Drugs thaw mihai lai khawmin damdawi mum thawhai chun injection hai kan la hang hmusit sawng nawk a. Injection hai khawma rukruhai an inhmusit sawng a. Khang mei meite khan a ṭha bik um der loin eini le eini khawm hi a mi hang inhmusit sawng tir nawk a. Adamin Evi an tum a, Evi'n rul an tum a, rul kha ṭha naw tak anga mihriem lungrila chu zuk ngai thei a nih, a bul ṭantu a nih. Amiruokchu rul kha a hrem nasa deu a, Adam hremna kha rul nekin an hnim met a, Evi hremna kha rul nekin an hnim met a, Adam hremna lem chu an hnim bek bek ta ti um le. Suola Lalpan a lo ngai ta, suol man chu thina a ni leiin an rengin a rulin a hnawt dawk vawng el a nih. Einihai khawm hi unauhai, hnawt dawk hmabak chau ei ni aw. Hieng hin khawvela i nuom naw zawng zawng thawng i ta, rinum em emin hringnun hmang i ta, a tawpa i hringnun i nung zo ta nawng a ta, i hringna hung bo a ta, chu pha chun hremhmuna harsatna i la ṭan tak tak chau ding a nih. Chuonghai po po ka hang hriet chu ka beidawng em em el a nih. Aw, mi rimsi ka va ni lawm lawm ngei de. Lalpan mi ṭhuoi ta lova, ka sie le ṭha hrietnain a mi ṭhuoi a, suol hmangruoin a mi ṭhuoi ta leiin ka dit dan ang reng renga um thei ta lo el pu hi. Hi neka mi rimsi hi iengtin am ni thei chuong tang ka ta. Ṭawngṭaina tlanga ka la hriet zinga lungpui lien deu el pakhat a um a. Chu chunga chun ka ṭhung nawk a, Lalpa, mi ṭhangpui rawh. Mi ṭhangpui rawh. I dit ang tak le ṭha i ti ang taka i siem ka ni kha. I hringna hring ka ni kha. Lalpa, mi ṭhangpui rawh tiin ka khek rawng rawng el a nih. Inzakna chang khawm ka hriet ta naw, ka bei hi a dawng bek bek. Unau, nang khawm vawisun hin ka lungrila tu laia ei khawvel dam hi ka en a, aw khai, suol thaw nuom pakhat khawm um si lo, suol thaw naw um bawk lo, inru nuom um lo, inru lo um bawk lo, khel hril nuom um lo, khel hril hrat lo um bawk lo, hringnun laklaw taka a mi hmang hi ui chu a ni zing a nih. Khit de khawm kha ui a na, zalen taka invakhai khawm ui an nih. Amiruokchu ui seng senga khawm khit de a um kha chu lungsiet a va um bik lawm lawm de. Aw khai, nang khawm mi lungsiet um tak i nih. Ka zu dawnpuihai, ka drug addict puihai, ka rukrupuihai le ka khel hrilpuihai, vawisunin i nina indik tak hi hang hmang chieng la chu aw, a na bek bek el a nih. Hi thu hi nuom tirko Paula'n a lo hriet a. Sin ka thawhai hi a ngaina ka hriet naw nih. Ka thaw nuom zawng ka thaw thei naw nih. Ka nuom naw zawng zawng ka thaw nih. Ka nuom naw zawng ka thaw si chun a thawtu hi kei ka ni ta naw. Keia um suolnain a thaw nih, a van dik char char de aw. Keia um suolna, keima mi man detu, ka dit naw zawng zawnga min fe kuol tirtu hi a lo um a nih ti chieng takin ka hung man dawk a. A tawp a tawpa chun mi rimsi ka ni zie chieng takin ka hung hriet a. Lalpa Pathien lo chu ka nun thlak danglam theitu a um ta naw ti chieng taka ka hung hriet chun, Lalpa hi ngai ngawi ngawiin ka ko a, mi rimsi ka ni e Lalpa. Hi thina taksa inthawkin tuin am mi sansuok a ta. Tirko Paula'n a hmu chieng ropui ka ti chu, ei Lalpa Isu Krista zarin Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Lalpa Isu Krista chau hi mi sansuok theitu a nih. Ei nun thlak danglam theitu chu Pathien Naupa chau a nih. Aw, Thlarau Thienghlim, Thlarau Thienghlim a nih ei ramin a mamaw tak el chu. Hi Thlarau Thienghlimin thlak danglam thei lo reng reng a nei nawh. Suol inthawka kei dawk thei lo reng reng a nawh. Nun thlak danglam theitu chu Pathien chau a nih. Chuleiin chun ka unau, Pathien hi bel rawh. I nun kha i nghawk bek bek maw? Rinum i ti maw? Harsa i ti maw? Pathien bel rawh. Lalpan thlak danglam thei lo a nei der nawh. Aw, 1998 December-a hi thu ka hang hriet le ruola Lalpa ka ko a. Lalpan a mi hang dawn chu lawmum ka va ti lawm lawm de. A ni ngei tak luo e maw? Lalpa, nang chu thina inthawka tho nawk i nih a, iengkim thaw thei Pathien i nih a, nangma inpek lut el hi kei ka ta dinga damna a ni e. Keima ngaidan le keima ṭha ti dan hmang ta lova, nangma dit dan le nangma ṭha ti dan, nangma mi tlanna hi kei ka ta ding chun damna le nun thlak danglamna lo ni zing a nih. Ei Lalpa Isu Krista zarin Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. 98 December 31, zan tieng dar 12 le minute 15, Lalpa ka hang hmu thina chun a van hoi lawm lawm de aw. Khai, lawmnain ka khat a, kha ni inthawka Lalpan kei khawm ka hringnun hi a mi thlak danglam pek a. Vawisun ni chenin Lalpan a mi ṭhuoi tlung a nih. Thi dinga ṭawngṭaina tlanga fe pa kha maw, Pathien ka nei china chun ka thi nekin rawngbawl Lalpan a mi phal pek a, vawisun ni chenin ka dam lem a nih. Chuleiin chun rimsi takin i hringnun kha hmang ta naw la. Lalpa bel rawh. Lalpan thleng danglam thei lo a nei naw a, thlak danglam thei lo a nei naw. Tuta i hringnun kha chu i rimsi bek bek a, lungsiet i um bek bek a, suolin a khit de che a, i nuom nawna tieng tieng a kei kul che ni kha. Suol hnetu Pathien bel la, suol inthawkin Lalpan sut dawk a ti che a, aman kei tang a ti che a, i nuom zawngin i um ve thei ta ding a nih, i ṭha ti danin um ve thei ta ding i ta, i lungril dit zawnga kei hung thaw dawk ve thei ta ding a nih. Chu ding chun Lalpan a thar takin hi thu ngaituhai po po malsawm sien la, sin ei thaw a ngaina ei hriet naw hi maw, Lalpa chun a mi thleng danglam pek thei a nih. Lalpan nun thar a mi pek thei a nih ti hre zingin, sin ka thawhai a ngaina ka hriet nawna kha Lalpan a ngaina a mi hung inhriet dawktir ta a. Chu chun ka hringnun hi a mi thleng danglam pek a. Vawisun lem chu en ta u, tling naw sa san, drug addict le zu ngawl vei pa kha rawngbawltu pakhat angin mihaiin an mi hmu ve ta. Chu nun thlak danglam ding chun Lalpa bel rawh ti chu ditsak takin vawizan tiengin ka fiel ngawi ngawi che a nih. A khit detu che inthawka sut dawk theitu che chu Lalpa chau a ni leiin, vawisunin Lalpa bel la, i hringnun kha Lalpan thleng danglam pek a ti che a, i nuom zawng i hung thaw ve thei ta ding a nih. Lalpan a thu thienghlim ei hrilhai ngaithlakhai chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.